Tetangga kos almarhum diplomat muda Arya Daro akhirnya memberikan pengakuan soal malam sebelum almarhum ditemukan tewas. Tetangga kos korban ini bicara setelah Kompolnas mengecek TKP kamar kos tempat almarhum Arya Daro ditemukan tewas dengan kepala terlilit lakban. Hal ini diceritakan oleh Komisioner Kompolnas Haurul Anam. Menurutnya ada salah satu penghuni kos di sekitar TKP yang ternyata begadang di tanggal 7 Juli sampai 8 Juli dini hari. Pada tanggal dan waktu malam sampai dini hari tersebut telah diduga muncul peristiwa misterius yang membuat Arya Daro tewas dengan kepala terlilit lakban. Dia menjelaskan bahwa penghuni kos ini mengatakan kondisi kos di malam tanggal 7, 8 Juli 2025 itu seperti malam-malam biasanya. Pada malam itu tidak ada hal yang mencurigakan sampai kemudian situasi mendadak gempar pada pagi harinya. Saat mengecek TKP, Kompolnas juga menemukan kunci pintu kos almarhum yang ternyata ada 2 kunci berbeda. Temuan ini pun sangat krusial dalam kasus ini. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.